Ni dak lam yo bula. Ana ni ma. Oh, chani. Ta, cheng. Emmanuel Baptist Mondoli pen lo. Penang aningkan ma ke nelitum labangso Palm Sunday isi paprekche asonsi nelitum pinchonglo. Mondoli nerkep nelitum chingrumsi labangso Palm Sunday nelitum ketalonji aphansi nelitum si pontanglo. Lasi hui LOPC, Atur Kimi, Emmanuel Baptist Church, Karbi Baptist Church, Lutheran Baptist Church, lapen ke Pentecost Baptist Church, lapen ke Rongturbong Baptist Church, lapen ke Theang Baptist Church. La mondoli nerkep chingrumsi nelitum labangso armu kachejeng nelitum pidolo. Pidun nangkok lahenlo ningkan 2000 aphrang lo Jisu Khristo akai along kejutsi a-Sunday arni Jerusalem kalodam kepangthirdam, halabangso kepangthirdam nelitum ning chepathanji aphansi labangso a-procession, Jisu Khristo halabangso Hosanna, Hosanna pu osomar atum hangjo hangjosi Jisu Khristo aphan anong pathe, lapuson thakthaksi pini anong kethe arni nelitum sitame, nelitum aphan kerai abang, nelitum papejokdet abang, nelitum ajoine alang apran chipi cross athak alangli keduk kephonang, nelitum kejoi keji aphan alangli chejak nang, halabangso amonit aphan kechepathadam nelitum Hemphu nelitum Arnam pirthe aphan kepejok abang Jisu Khristo aphan ning chepathadamsi nelitum labangso armu kachejeng nelitum pidoponlo. So armu kachejeng nelitum la ghonta 2 angbongsi pejutdokji, non baji 8 pen nelitum baji 9, baji 10 angbong nelitum patangdetji. Lasi nelitum kedamji ke lahenlo, non dak LOPC pen chengsi nelitum dak Emmanuel, Emmanuel pen chengsi nelitum Saint Mary School pen damsi, ako nelitum ha Theang pen vangthusi, ako Pirbi Market alongsi nelitum hadak doji, miri gathering doji, Pirbi Market pen ako vangthusi nelitum Emmanuel Church mondoli ban pen vangthusi, nelitum ako main tila alongsi nelitum labangso procession along nelitum daksi nelitum alam chethansi nelitum pejutji, dak pen pejutsi nelitum ako methang methang girja hem chedamsi, hala daksi nelitum ako pini labangso Bhomkuru arni, arni kethe arni, nelitum Jisu Khristo aphan anong kethe pen Jerusalem kalodam labangso arni nelitum ning chepathadam labangso girja nelitum baji 10 pen anting si doreppo. Lasi nelitum baji 12 an nelitum labangso pejutsi pini arni labangso Palm Sunday katalon labangso program ke nelitum pini lapu-an pejutkokpo. Lahenlo pini lusuni nelitum klem nangji ajai mek lo. Anu lo. Bupenya, bupenya, bupenya. Anong pathe nang ma? Pathe nang, pathe nang. Jisu Khristo anong pathe nang ma? Pathe nang, pathe nang. Good, good, good. Aphrang, aphrang, oi. Aphrang, aphrang. Jisu pai nang ma? Jisu pai nang ma? Anong pathe nang ma, Hemphu Jisu? Hemphu Jisu anong pathe. Hemphu Jisu anong pathe nang ma? Hemphu Jisu anong pathe nang ma? Amen pai nang ma? Jisu anong pathe nang ma? Jisu ke? Jisu ke? Hemphu Jisu anong pathe nang ma? Pathe nang, pathe nang. Hemphu Jisu anong pathe nang ma? Pathe nang, pathe nang. Hemphu Jisu anong pathe nang ma? Malo. Ning kangsam aricho. Jisu ke? Ning kangsam aricho. Jisu ke? Ning kangsam aricho. Pathe nang, pathe nang. Ning kangsam aricho. Ning kangsam aricho. Jisu amen pahai ver nang ma? Pahai nang, pahai ver nang. Jisu amen pahai ver nang ma? Pahai ver nang, pahai ver nang. Jisu amen pahai ver nang ma? Jisu ke. Jisu anong pathe nang ma? Jisu amen pahai ver nang ma? Hosanna Hemphu Jisu anong pathe nang ma? Hosanna. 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 We love your name. Full of grace. Jisu anong pathe nang ma? Jisu anong pathe. Jisu anong pathe nang ma? Jisu amen pahai ver nang ma? Jisu anong pathe nang ma? Hemphu amen pen kevang abang. Hemphu amen pen kevang abang. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice, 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 and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord. Amir, Amir, উঠাইছিলো। Rejoice, again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. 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 Again I say rejoice. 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 And again I say rejoice. Hemphu amen pen kevang abang. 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 Jisu anong pathe nang ma? Jisu amen pahai nang ma? Jisu ke. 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 Jisu ke, Jisu amen pai ber nang ma? Jisu anong pathe nang ma? Pai ber nang ma? Jisu amen pai ber nang ma? Anong pathe nang ma? Hemphu amen pen kelang abang. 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 Jisu ke. Jisu ke. Jisu ke. Jisu ke. Jisu ke. Jisu ke. Jisu anong pathe nang ma? Jisu ke. Jisu ke. Jisu anong pathe nang ma? Jisu anong pathe nang ma? Pini lake Palm Sunday, lapuson aphrangsi pini Palm Sunday akardom. Abangphutin Jisu Khristo aphan kekroi, abangphutin mata pajir ponlo kardom. Arnam amen puthenang pini lake Hemphu arni, alangphan ningje chingduk, alangphan itum kele culture, alangphan mama puthe arni lo. Lapusi aphrangsi nelitum pini Hemphu Jisu aphan kekroi korte angjir kedo-an aphan, la-anchot kali ladak pini bojar along, market along ke adung arai kedo-an akorte angjir atum aphan ta nanglitum Palm Sunday akardom, matangte Khiu Porok akardom nangta aphan pajir ponlo. Non aphrangsi itum monijir kadokave lun pesina, Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Laso nelitum lun pen aphi along opo Arnam alam itum arjupon sina. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with our hearts full of praise. Be exalted, O Lord our God. Hosanna in the highest. Glory, glory, glory. So vanlo, lapen amethang apor, latum athak limlo, lapen Jisu la athak ardom, lapen armo ke-ongpi atum amethang kachingthang apor, ari tovar athak limlo, lapen akaprek atum hemplung chorsi tovar athak limlo, lapen alangli phrang kedam, lapen alangli phir kedun atum hangjosi pulo, Hosanna David asopo, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athengno, Hosanna kangtonei abang. Hastro kangthir kaputhak, kaputhak aputhak abang record Arnam ahirjume pilonang. Amen. Pini arni ilitum abangphutin ta chetheklonglo, lapen abangphutin ta ongno atum kemanghu asong do tahailo, kopi apotsi la-an armu kachejeng pen Hosanna, Hosanna, Arnam anong kepethe ponlo ma pu alam ke. Pini lake Palm Sunday, Jisu Khristo aphan kekroi akorte angjir atum anke chiri lapen kroi ke pini lake Jisu Khristo alangli labangso pirthe kevang, alangli kevang athe, lapen alangli labangso pirthe athak aphan kachepehai, mate pirthe aphan alangli anong kethe pen Jerusalem keludam alam arni lo. Lapen labangso arni alam ilitum chematha damsi, alangliphan kekroi atum anke pini arni alangli nong pethesi, alangliphan, alangli men itum pirthe adang pachetak damlo. Pini ladak kachetong korte lapen angjir kedo-an aphan sitame neli abangphutin hadak kurvangthu pajirlo, lapen Palm Sunday akardom pajir ponlo, lapen pini arni ilitum kachepangrum athe ke lahenlo. Ke Jisu Khristo labangso pirthe athak kevang, alangli keklem nangjakang an klem-etlo, alangli kesodet aphan ta pemelo, ketheklak aphan ta pemedetlo, lapen kethitang amonit aphan sitame alangli ingthu thuvoilo, lapen alangli lasonsi, alangli labangso pirthe athak kedo-un ahut alangli lasonsi arong arong, adet adet, ahavar ahavar kedam-un ahut, lasonsi ongdung manghumeme akam alangli klemponsi, atheke alangli lang athak, lang karlupik talu along sitame alangli kengkam chijorlo, lapen alangli damlo. Lasonsi manghumeme alangli keklem kangni akam alangli klem tekanglo. Lapen alangli pirthe athak keklem akam do-an ason kam keklem patangsi, Alangli lasonsi Jerusalem along armu ke-ongnei, athe kerecho atum kedo adim, Jerusalem along officer atum kedo adim, ongmung arat kachetong adim, ongmung amonit atum kedo adim, lapen Israel akhei atum, lapen Jihudi atum, lapen akhei do-an atum sitame, mo arnisi Jisu Khristo pirthe thakvangji, lapen Jisu Khristo jongsi pirthe thakvanglo tangte, alangli ke Jihudi atum arecho lo pu alangli ongdung atum kanghon pen ajoksi alangli chinilo, Jerusalem along jongsi damlo le pulote ongdung atum recho nangklangtanglo pu alangliphan kroipo. Lasi alangli pini arni ason ke alangli Jerusalem along kedam, alangli mahumeme keklemtang akam an angthek kachepaklang dam. La-anchot alangli, alangli nong kepethe damji aphansi alang Jerusalem damlo. Alangli mahumeme pensi Jerusalem ahavar ke arongsopi kelut dam. Atheke hadak kedam un ahut ke alangli akeng pen damdesi gadho aso, gadho aso si ala amoi thaksi ardon ponsi alangli damlo. Kopi apotsi gadho aso amoi thak ardon ponsi damlo pulo tangte, gadho ke ejon, isi ajontu, jitu thangta klem thekthe. Ason chekor de chekor de thekthe, bhong de thekthe, akilunai among pen akilunai ajontu lo. Bonta Jisu Khristo pirthe athak kevang ke lason thot, gadho aso lason kachepibihek, lason pensi alangli pirthe athak kevang apotsi alangli gadho aso ensi, alangli moi athak ardon ponsi alangli Jerusalem lutdamlo. Lapen alangliphan kekroi akortangji atum anke alangliphan chinilo, alangli ke recho lo. Pirthe athak kevang alangli recho apotsi alangphan nong pethe jam damji aphansi ongdung arat atum dunlo, chetongdunlo. Lapen chetongdunsi alangliphan nong pethelo, Hosanna, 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 Hosanna David asopo pusi hangjo, hangjolo. Langchot kalilang, asi kethe pen kehang anchot kalilang. Bonsitame ongdung atum lasonsi amethang kachingthang aperi cheploksi alangphan kepadamji aphan tovar haihu dinglo, lapen anchot kalilang. Sotile arvo endamsi anong pethelo, Hosanna pusi ongdung atum anong pethe ponsi, lapen thengplum cholsi, lim ponsi, Jisu Khristo aphan labangso kilim-et aperi along, matante kele athengplum haihui, thengpi arvo haihui athaksi Jisu Khristo aphan pedamlo. Atheke Jisu Khristo henlo recho lo, alangli kapejok abang lo, lapen alangli ta aphan, alangphan kekroi atum anke kejok longvekji, lapen alangphan kekroi atum ansi kejok ke longchoji pu ongdung atum Arnam aphan nong pethe ponlo. Kachinghon korte pen jirtum, pini ilitum abang sitame, ilitum Arnam, ilitum Hemphu Jisu kereng-et, alang kedover prekpre, lapen alangli henlo recho apar recho lo, Arnam apar Arnam lo. Lapusi alangphan itum nong pethe lonang, alangphan itum nong pethe lonang, lapen alangphan itum Hosanna, Hosanna pu batai kethom aphong itum katok pade asi kethe pen hangsinang. Hosanna! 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 Cholo lo, non itum ako. Lang, lang, lang. Hosanna! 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 Jisu anong pathe nangma? Jisu amen pen nangma? Jisu ke? Jisu ke? Jisu ke? Jisu anong pathe nangma? Jisu amen pen nangma? Hemphu amen pen kevang abang. Hemphu amen pen kevang abang. Jisu anong pathe nangma? Jisu anong pathe nang ma? Pathe nang ma? Pathe nang. Jisu anong pathe nang ma? Pathe nang, pathe nang. Jisu ke ning asar kecho. Kat channel apa lagi? Jisu anong pathe nang ma? Jisu anong pathe nang ma? Jisu anong pathe nang ma? Jisu amen nang ma? Hemphu amen pen kevang abang. Hemphu amen pen kevang abang. Hemphu amen pen kevang abang. Pathe nang, pathe nang. Pathe nang, pathe. Hello. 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 Aphrangsi neli Hemphu Jisu Khristo anong pen Jerusalem kotang jedo an. Arnam anong pathenang pini Hemphu pen krehini aphan kachepahaiji aphan alangli Jerusalem arongsopi along kedam. Lasi pini ilitum Jisu Khristo aphan kekroi atum an sitame alangphan kekroi angthek pu ilitum lakhasi pini ilitum ladak Mentila abojar along an sitame nangkelelong apot neli Hemphu aphan rolo lapen kachetong arat kedo-an kekroi atum, kekroi krelang atum an aphan sitame neli akiri bipat iklo. Non ilitum Hosanna alun nangkelun di senama ho sing ethe pen nanglitum mase kedo-an pen Hosanna epot alun lun sena. Hey. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. May we lift up your name full of praise. Be exalted, O Lord our God. Hosanna in the highest. Matthew 21 anisor 6 pensi langponpo. Hastro langlepang neli Hemphu aphan ardom lang kadokave ingsamripo. 21 anisor 6 pen 10 an. Ansi asangho atum Jisu kethan asonthotsi klemlo. Latum gadha lapen aso vanlo lapen amethang ape lapen athak limlo lapen Jisu la athak ardonlo lapen armo ke-ongpi atum amethang ape latum athak limlo lapen Jisu la athak ardonlo. Lapen armo ke-ongpi atum amethang kachingthang ape, ari tovar athak limlo lapen akaprek atum thengphlum chorsi tovar athak limlo lapen alangli phrang kedam lapen alangli aphi kedun atum hangjo si pulo, Hosanna, David asopo, Hemphu amen pen kevang abang ahirume athengno, Hosanna, kangtonai abang. Jisu Jerusalem nanglesi rong isi armu hangjo si pulo, labangso abang komatlo? Armu atum thaksi pulo, labangso abang ke Galilee adet Nazareth amontri Jisu lo. Kangthir hastro kaporhi aputhak abang dulkot Arnam ahirume pidona. Amen. Puthot neli Palm Sunday akardom pini dak Mentila bojar along kachetong kedo-an arat aphanta kardom pajir ponlo, kardom. Pi apotsi pini Christian atum an chelangpet pen Jisu Khristo anong kapethiji aphan, Jisu abirta kethan damji aphan pini la-an armu chingrum pen ladak Mentila abojar along an nangchetonglo, nangchingrumlo pulo tangte, don atum, neli church asonat pen apor pen ensi nangta aphan ethan pajirmi aphansi ning hanglo. Jisu labangso pirthe athak kevang lake monit do-an apar katekangji aphansi vanglo. Lapen alangli labangso pirthe athak kevang pen ajok pini pirthe Jisu anong pathe nang ma? Pathe nang, pathe nang. Jisu amen pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Jisu anong pathe nang ma? Pathe nang, pathe nang. Hemphu amen pen kevang abang.